Oeddet ti'n gwybod, taw cymwysterau Cymru yw rheoleiddiwr annibynnol cymwysterau nad ydynt yn raddau yng Nghymru. Rydyn ni'n rheoleiddio tua 100 o gyrff dyfarnu, yn ogystal â chymwysterau sy'n cael ei darparu mewn ysgolion, colegau a'r gweithle. Mae rhain yn cynnwys tygau, safon uwch gyfrannol, safon uwch, dysgwyr her sgiliau bagloriaeth Cymru a chymwysterau galwedigaethol. Ond beth yn union mae hyn oll yn ei olygu? Rydyn ni yma i warchod dysgwyr yng Nghymru, a nhw sydd wrth wraidd popeth rydyn ni'n ei wneud. Ein gweledigaeth ni yw bod dysgwyr, cyflogwyr a darparwyr addysg yn ymddiried mewn cymwysterau ac yn ei gwerthfawrogi nhw, a bod y cymwysterau'n cael eu cydnabod ledled y Deyrnas Unedig ac yn ryngwladol. Rydyn ni'n gosod ac yn cynnal safonau ar gyfer cymwysterau a reoleiddir yng Nghymru, ac rydyn ni'n monitro ac yn sicrhau bod y cyrff dyfarnu sy'n cynnig cymwysterau yn bodloni ein gofynion ni. Dim ond cyrff dyfarnu sydd wedi cael eu cydnabod gennym ni sy'n gallu cynnig cymwysterau sy'n cael eu hariannu'n gyhoeddus. Rydyn ni'n defnyddio dull o fonitro cyrff dyfarnu sy'n seiliedig ar risg ac yn defnyddio ein pwerau gorfodi mewn ffordd briodol sydd wedi ei thargedu. Rydyn ni hefyd yn adolygu'r system gymwysterau yn ei chyfanrwydd yng Nghymru. Mae hyn er mwyn sicrhau bod y system yn parhau i ddiwallu anghenion rhesymol dysgwyr. Wrth gyflawni hyn, mae'n gwaith ni bob amser yn seiliedig ar ein gwerthoedd ni, sef ein bod ni'n gydweithredol, yn ystyriol, yn bositif, ac ein bod ni'n dysgu o brofiad a gan bobl eraill. Rydyn ni wastad yn gweithio mewn ffordd sy'n dryloyw, atebol, cymesur, cyson, ac wedi ei thargedu. Ac mae ein deilliannau rheoleiddio yn nodi beth rydyn ni eisiau ei gyflawni. Byddwn ni'n gwybod ein bod ni wedi cyflawni ein gweledigaeth ni pan fydd y deilliannau hyn wedi ei cyflawni. A byddwn ni'n gwneud hyn drwy sicrhau bob amser ein bod ni'n cydweithio ar gymuned addysg yn ogystal â phobl a sefydliadau Cymru. Mae rhagor o wybodaeth am beth rydyn ni'n ei wneud yn ein cyhoeddiad fframwaith a dull rheoleiddio ar ein gwefan ni, cymwysteraucymru.org.